Sunga kona eina kou ahitai. Kanu tahsa ka. No hoi cho pa la. Ngai o. Kum 2017 naosen pen kipapina le khanglai te ngailutna jal in, Seimilon te insunga konin, anchang kung 100 le dangka 5000 ahin todoh thei jiuvin, Pathen in phatthei boh tauhen. Tunung pen a Pathen loupi hen. Leiset a lunglhaina mite chunga chamleng hen. Kum 2017. Naosen pen kipapina le khanglai te ngailutna jal in. Khanglun te insunga konin. Anchang bag khat hinglou. Half bag khat le chang tin 100. Chule dangka 1000. Amen. Ahin tohdoh thei jeh uvin. Pathen in insunga louma phatthei boh tahen. Chungnung pen a Pathen loupi hen. Noi leiset a lunglhaina mite chunga chamleng hen. Hao si ka van nupi ro ha. Bona kimi ti ga ya nei bo. Are tonsot Pakai chang na le ai. Nei chil lou, nei chil lou. Gam chi ti nei ta lou ding. Tonsot mang ti nei ta ponte. Oh. Ngai un, ngai un. 2017 naosen pen kipapina le. Khanglai te ngailutna jal in. Khanglai te ngailutna jal in. Antidiam a konin. Antidiam a konin. Anchang pong 100. Anchang pong 100. Dangka 10,000. Dangka 10,000. Ahin toh in ahi. Ahin toh in ahi. Kum kit le sanga hoijo phajo in toh theina dingin. Kum kit le sanga hoijo toh theina dingin. Pathen in. Chong Pathen. Phatthei boh tahen. Phatthei boh tahen. Chungnung pen a Pathen loupi hen lang. Loupi hen. Chamleng hen. Chamleng hen. Joy! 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 cha. Oh, cha, cha, cha. Na nei jouse uvin to to. Kum 2017. Kipapina le. Adi behseh, adi behseh. Khanglaite ngailutna jal in. Letminthang te insunga konin. Anchang kong 10. Dangka 50,000 toh. Adi behseh, adi behseh. Squash toh be. Atama, atama hin toh uvin. Khovei le, chasanga hoi jo pha jo hin toh theina ding uvin. Chung Pathen in, a insunga lou ma phatthei boh tahen. Chungnung pena Pathen loupi hen lang. Loupi hen. Noi leiset a lungleina mite chunga chamleng hen. Chamleng hen. Jai! Jai! Kahung uve. Ibona sum nam ba na nga le le ong ka. Thathang te insunga konin. Kum 2017 naosen pen kipapina le. Khanglaite ngailutna jal in. Dangka 15,000 le. 5,000 hi kit. Anchang sang tin 100. Ahin todoh uvin. Kum kit jongle, hiche sanga hoi jo le pha jo ahin toh theina diuvin. Pathen in insung le lou mau phatthei boh tahen. Boh tahen. Boh tahen. Loupi hen lang. Loupi hen. Noi leiset a lunglhaina mite chunga chamleng hen. Leng hen. Jai! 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 Kanei jouse hin todoh un, Pakai Jesu vachoi ding uva. Ngaichil lou, ngaichil lou. Kipapi chapangte keiho. Tuni na kotpi phunga hin. Kanei jouse hin todoh un, Pakai Jesu vachoi khom na ding ahi. Kam thang, la sa ta. Wa chu kingaito ding no ne. An sa khula pan san sa ta chung ging do ke. Oi, oi, ta kipan nai lou na le le hum. Amen, amen. Ngai un, ngai un. Hung pek ji ji ta vo. Kum 2017 naosen pen kipapina le khanglaite ngailutna jal in, Phungdousangte insunga konin, Chang Longkaiso, dangka 10000 ahin doh thei jeh un, chung Pathen in a insunga louma phatthei boh tahen. Chungnung pena Pathen loupi hen lang. Noi leiset a lungneina mite chunga cham leng hen. Amen. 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 Kiho le pi pang pi hen. Asu tike. Sani lo wa kha ro ra be de tia so ta ke. Lam to, lam to, oi tia ma. Ka changa kai ka bi jo. Singte ngailutna jal in. Heuchina konin. Dangka 5000. Pathen in insung lou ma phatthei boh tahen. Upai jongle sanga hoijo le phajo in pe theina dingin. Pathen in phatthei boh tahen. Kit le. Ngamgou Ginte insunga konin. Kum 2017 naosen pen kipapina le. Khanglaite ngailutna jal in. Dangka 4000 ahin todoh thei jeh uvin. Pathen in insung lou ma phatthei boh tahen. Chungnung pen a Pathen loupi hen. Sera lunglhaina mite chunga chamleng hen. Hip hip. Hip hip. Hip hip. 2017 naosen pen kipapina le khanglaite ngailutna jal in Thangminjoi te insunga konin anchang kong 100, chini kg 100, chule dangka 2000 ahin tohdoh thei jiuvin, Pathen in insung alou ma phatthei boh tahen. Chukit le Ningjokim te insunga konin naosen pen kipapina le khanglaite ngailutna jal in dangka 1500 ahin tohdoh thei jiuvin, Pathen in insung le alou ma phatthei boh tahen. Chungnung pen a Pathen loupi hen lang, noi leiset a lunglhaina mite chunga cham leng hen. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Bona la na nga le le hom kati. Ana roka na ri he chila he. Ana na kapatini. Na mo ni la. 2017, Pakai Jesu pen kipapina le khanglaite ngailutna jal in, haosate insunga konin dangka crore 7 le lakh 20, chule Kate, aboi tang, tek ngai tang. Chuti jongle. Ayo, yo, sei ve, ngai. Kan tin sa kha. Ahin ko to thei seuvin. Pathen in insung le lou ma phatthei boh tahen. Oh, tahen. Chuti le Angel te insunga konin jong naosen pen kipapina le khanglaite ngailutna jal in dangka crore 2 ahin todoh thei jiuvin, Pathen in insung le lou ma phatthei boh tahen. Chuti jongle Thanggun Haote insunga konin Pakai Jesu pen kipapina le khanglaite ngailutna jal in chang tin 100 le dangka crore 1 ahin todoh thei jiuvin, Pathen in insung le lou ma phatthei boh tahen. Chungnung pen a Pathen loupi hen lang. Leiset a lunglhaina. Pau men program api he ni lottery toh birthday toh ahi. Hijongle tunin eiho kholai a chun birthday hi chapang ho birthday niu le a insung a mithai an hom pa ina chai chai ahi koi tabang thupi ding uam le ti le kum 10 ham, 15 ham, kum 5 ham le thupi tah bol ding ho hin, houbung a, itu le bol tabang ma bol ding hi deisah um in ahi. Hichun birthday jouse na pum se le, birthday bol kiti chu, hijong chu, hahsa in na pum se le na man thoi lou insung a, na chate u. Ya be se be. Hichu na hon, maitam simpi in lang, ama bang houbung na hetsah dai le, houbung a ding vang chu thupi deu le, lul le vai bol diu angai ti ka hetsah hin tin program busy le jong le phat chomcha khat, Thangmonsang tin te, i len hiu in, i jong jong, bu ne ki u, bu ne pun chu, tuni koi pen ni ham ta do le. Bible sunga birthday kiti hi aum lou ham ti i gel ding. Ken jong kana hol mo, New Testament a vang chun kamu behseh pon. Ahin Bible a pen nikho ni kiti hi kamu lou na hi naicha nalai in, hiche Bible chang chu chomcha in sim katin. Christian ten i chepiu hi, chate pen nikho ni jong hi, Christian chondan toh, i Bible uva aum e ti hi, tuna mipite kahetsah nge ve. Job bung 1. Ngai lang. Job bung 1na tampi hijongle, chomcha in sim katin, chang 4na, Job chapate hin apen nikho alhin tengle, anikho lhingpa in a chun pen nikho golvah abol jiuvin, aban ban in akitol un, asopi numei thum jong chu nehkhom donkhompi dingin akou jiuvin ahi. Amaho hitobang kut abol lai u hile, Job hin mi asol in achate chu aga thensuh jin ahi. Job jongin achate pen nikho chu aloppi in, Pathen a athensuh jin ahi. Hitin tunin jong eihon jong Thangmonsang apen ka kum 5 alhin ahi. Pathen in kum 5 anpui hi anpun galkai kila kum 6 alhin. Tuni nikho amu kah dinga Pathen in damna anpeh na dingin Pathen koma keiman maicham le ama ngan nei ning kati. Pa hung pe. Pakai Pathen, na mi lungsetna kidang tah, nangman neipeh u laigilga nu le pate dinga, neipeh u nacha Thangboi le Neneu dinga, alaigilga gou loupi tah nahin peh. Hiche chapang Thangmonsang hi Pakai anu oi sunga konin nangman mi min nan pen sai. Tuni kum alhin chan geiya, ahinkho damna neipeh a, nangman Pakai tuni chan geiya, hinna le damna hinpeh, hiche chapang hinkho hin chingtu Pathen, nakoma kipa thu seiyin namin kahin thangvah kahi. Pakai tuni hiche chapang hi, nangman hin kihonpi jingin, Lhagao in hin pui jingin lang, Pakai hiche chapang hin, chonphatna le chonphina lampi, thutah lampi alhol doh dinga, nu le pa kinepna le, Pakai insung mite, khosung mite, houbung te dinga, meivah hung pan theina ding hiche nacha Thangmonsang hi, Pakai tunin, nangman phatthei apha hin bohpi ding nakhut a kahin lhan in kahi. Pakai, hiche maicham a hin toh lou hi. Pakai nangman hin ven lang, nanga dingin gin lamtui bangin, nangman neisanpi uva, Thangmonsang dinga, damna le kipana hi a, kum kit, kum 6 alhinna, Pakai apen nikho kamu kah uva hiche Thangmonsang in, damna le semna neina dingin, nangman hiche maicham a hin, ama tahsa in, nakhut a kahin lhan in, loupina le choimoina nangma changin lang, malsomna le kipana keiho dingin, hicheng jouse hi, Pa toh Chapa toh Lhagao Theng in nakhut a kahin lhan in kahi. Happy birthday, Saute, tun. One, two, three. Happy long life to you, Thangmonsang. Next, Papa. He, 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 he. Tou jeng tao, Malal, tou jeng tao, tou jeng tao. First la ni la. Sei loi ta bo. Ni dei cha. Ni jo la thei si tha liu. Ni lam liu. Alam thu pen pen first. Tula ki mo pen mai, tula ha la sa pen, ti pen first e. Ani ki to ki la di. Bethlehem khopia Huhhingpu Jesu Christa peng ta. Chungnungpen a Pathen loupi hen lang. Leiset a lunglhaina mite chunga chem leng hen. Amen. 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 Ngai un, ngai un. Tunin David khopi Bethlehem a Pakai Christa chu apeng tai. Aja ho jouse dinga changpa kipana hi hen. Pena Pathen loupina hi hen lang. Leiset a lunglhaina mite chunga chem leng hen. Ngai un, ngai un. Khopia Pakai Christa chu ahung peng ta. Alunglhaina mi ho jouse chunga chem leng hen. Chungnungpen a Pathen loupi hen. Leiset a lunglhaina mite chunga chem leng hen. Amen. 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 Hallelujah, amen. Amen, amen, amen. Lungin Pakai Jesu in, Pakai Jesu, amen. Hello, hello, hello. Hai. Crore khat toh lakh 20, asan te awe. Ting hi la ka tin, asan vang, asan khat awe. Crore khat le lakh 20 hin touvin. Khovei le sa vai le phajo to theina diuvin. Pathen in insunga alouna Pathen bol tahen. Hai, beng tau a. Numei ho. Achi thi ni ba. Beng tau. Chule. Chang, lomkai 10 hin touvin. Anchang khu, chang kong 10 toh, sia 10. Ira ne. Kaisa dala ho. Ahin touvin. Pathen insunga, Pathen bol kit tahen. Bol tan. Chungnung pen a Pathen loupi hen. Alunglhaina mite chunga cham leng hen. Amen. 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 Ini jong kipa lou nem nang. Amen. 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 Apa, apa, kipa. Nikum haute, tukum le na saute. Nu le pa bang tu kan lo si si le. Hei se le bu ke, pa han bu. Asa. Asa, phate asa. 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 Music. Habo ta. Start. Yeah. tu bou bou hin na. Toi ho kipa ta. Ra hoi lam kit teu e. Api be lam la pi be kit lai na. La pi lu la kiphak jong lai na. Chi tha mi bo. Jong lai toi ho kipa na sa lai bol kit teu e. Mi si ka lai bol ta. Ngai un, ngai un. Kum 2017. Pakai Jesu pen kipapina le khanglaite ngailutna jal in. Pu Thangjamang te insunga konin. Ahile. Pu Thangjamang te insunga konin dangka crore 3 le lakh 3 le sang 3 le 300. Ahin todoh jiuvin. Pathen in a insung le lou ma phatthei boh tahen. Chuti jongle, khovei jongle, chisanga tamjo le hoijo in pe kit theina diuvin. Pathen in a insung uva damtheina le phattheina pe kit tahen. Chungnung pena Pathen loupi hen lang. Noi leiset a lunglhaina mite chunga chamleng hen. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Khat in tasang kit ute. Kum 2000, ngai un, ngai un. Sum nang lo hi lungthim um dan. Sang kihei pa nge. Tasa ute. Ngai un, ngai un. Kum 2017, Pakai Jesu pen kipapina le khanglaite ngailutna jal in, Pu Thangjamang te insunga konin dangka crore 3 le lakh 3 le 330 ahin todoh uvin. Chukit jongle chang sangpai 100 ahin todoh thei jiuvin. Pathen in a insung le lou ma phatthei boh tahen. Chungnung pena Pathen loupi hen lang. Noi leiset a mite chunga chamleng hen. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Ijakai bothei vachoi ju, Pakai Pathen hatchungnung, ijakai bothei vachoi ju. Leng David sona valpa aseva ta chu. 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 Leng kisem masanga thasa kelngoi nou tonsot leng chungnung a Tonsot kijacha jing jing ding. Athilbol theina jouse toh. Leija leng hon dou jing jongle. Christa gam chu cha jing jing ding ahi, tonsot a lalna le thuneina jouse ho, kumkho a ama ahi jing ding, aloupina chu atonsot a jong chu neilou hel ding. Vannoija namtin jouse ho, na ogin jouse toh, Pakai Pathen chu, Pakai Pathen chu, vachoi jun. Vachoi jun. Pakai Pathen chu, vachoi jun. Tonsot gei jing Pakai min theng chu vachoi jun.